Dev Raturi, an Indian expat living in Xi'an, northwest China's Shaanxi province, is a restaurant owner and an actor. He owns 8 Indian restaurant outlets, and has played roles in a number of TV series and movies. 我叫德福，英文名是 Dave Raturi，来自印度。因为我看了李小龙的很多电影，就特别喜欢功夫，然后到中国，在中国已经18年了。我还是一个外国人，我认为是一个外国人想了解中国，他肯定要从西安、山西开始，过渡了解文化。Optimistic about the prospects of his restaurant business, Raturi has decided to open more outlets. 现在我们有8家餐厅，我们还在准备开1、2家，现在在装修。我们现在是50%，差不多50%是中国人，50%是印度人。然后我们做的文化方面做的比较多，就是一些文化交流的活动。我们不仅仅是一个印度餐厅，这是文化交流的一个中心。Raturi, a father of 2, hopes his kids can promote Chinese culture in India in the future. 我2个孩子，他在西安长大，他还会说山西话。他们在大雁塔上学，一个5年级，一个3年级。那希望他们长大以后呢，能把这个中国文化再推荐在印度那边，让更多的人了解中国文化。